ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru i te Atua nō teie hepetoma ʻāpī, teie ia hepetoma i maʻiri, tei maʻiri tātou, ʻua topa ia tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī atoʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. I haʻamanaʻo ai au i te parau tā Ieremia i roto i tōna ʻōtoraʻa i te nāʻōraʻa ē, e aroha ʻāpī tō te Atua i te mau poʻipoʻi atoʻa, mai te peu ē, tae mai tātou i teie mahana nō te aroha o te Atua, e mai roto mai i tō mātou ʻoa ʻāmui, e rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei. I te haʻamāuruuru faʻahou ai tō tātou mau tāvini ia Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Fredo, e ʻo rāua atoʻa e haʻapaʻo mai ra tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei, nā niʻa i tō mātou ʻoa, e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Atua, e i te iʻoa o tō tātou Fatu, tā mātou e hinaʻaro nei i te fāriʻi faʻahouraʻa ia tātou i teie nei mahana, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, i roto i tā tātou pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, tā tātou nūmera niuniu mātau maitaʻihia tātou, 49 45 59 60, e nehenehe tātou e niuniu mai nō tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana. Nō reira, eʻita tātou e haʻamāuruuru, mau taeaʻe, mau tuahine, e nā mua roa rā tātou e haere ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, mai tā tātou e mātaro noa na, e ʻōmua ia tātou nā roto i te parau o te pure, e pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī faʻahou nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te haʻamāuruuru maitaʻiraʻa ia ʻoe. Hōroʻa faʻahou mai ʻoe ia mātou i te fānaʻo i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau. Māuruuru i te Atua nō te aho ora, māuruuru nō te tino maitaʻi, māuruuru nō te mahana ʻāpī, e māuruuru ā i te fānaʻo, ʻia nehenehe ā mātou te Atua ʻia tuatāpapa i tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa tāmā ʻoe ia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia tō mātou ʻorometua e arataʻi ia mātou i roto i te māramaramaraʻa o tā ʻoe parau, nō te mea hoʻi ʻua ʻite mātou ē, ʻua tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou paʻari i te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, maoti rā te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia tō mātou pūai, tō mātou ʻite, tō mātou māramarama. Haʻamaitaʻi ʻāmui ʻoe ia rātou i te mau vāhi atoʻa tā rātou e faʻaroʻo mai ra i te faʻanahoraʻa nā tātou, faʻaineine tō mātou ʻāʻau i te fāriʻiraʻa i tā ʻoe parau mau, nō te mea hoʻi ē tō parau na te parau mau. Nō reira e tō mātou Fatu, tē hinaʻaro atoʻa nei rā mātou e pure nō rātou i roto i te mau fifi atoʻa, te mau rātou tē topa i roto i te ʻati pohe i te Atua, terā ʻutuāfare, terā ʻutuāfare, ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi, tāmahanahana maitaʻi ia rātou, faʻaitoito ia rātou i roto i teie oraraʻa fifi tā rātou e ora nei, pāhono atoʻa ʻoe te Atua i tō rātou mau hinaʻaro, ʻiriti ʻoe i te mau ʻūputa atoʻa ʻia nehenehe rātou i ʻite ē, tē vai ra ʻoe te Atua, ʻoia tē tāuʻa mai ra ia mātou i tō mātou mau ʻere, tō mātou mau māuiui, e tō mātou mau fifi, e tō mātou Atua. Tā mātou ia aniraʻa, i te iʻoa maitaʻi nō tō mātou Fatu ʻo Ietu ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou e haere ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, e rave noa mai tātou i te tahi mau review-raʻa manaʻo rarahi, te mau manaʻo rarahi tei arataʻihia mai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e te manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, e te faʻahoʻi ra ia te parau a te Atua ia tātou, nō te māramaramaraʻa ia tātou i te parau, nō te taoʻa hōroʻa o te parau o te faʻaipoiporaʻa. E aha mau ā te arataʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra i te vaiiho mai ia tātou, e oraraʻa nō tātou i teie mahana, e tē parau ra tātou i te parau o te faʻaipoiporaʻa i roto ia te tāne e te vahine, ʻāmuihia mai te Atua i roto i tō rāua oraraʻa, nehenehe rāua, tā te Atua i hōroʻa i roto ia rāua ʻia fānau, haʻavī, e terā parau haʻavī, haʻapiʻi, haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi, e ʻia nehenehe te ʻutuāfare ʻia ʻoaʻoa i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, ʻia pārahihia rā rātou e te Atua, ʻia arataʻihia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe tātou ʻia ineine atoʻa nō te parau, nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, nō te mea ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou i te mau ʻutuāfare atoʻa e vai ra i roto i te tino o teie fenua nō Pōrīnetia Farāni nei, hōpoi terā vāhi ʻeita tātou e ʻite faʻahou ā te mau māuiui, e reira tātou e maitaʻi ai, e i roto i tō tātou oraraʻa, e terā riʻi te mau manaʻo rarahi, arataʻihia mai tātou, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te here, e au hoʻi terā here, ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa tāne vahine. Taʻa ʻē noa atu hoʻi ia terā here i roto i te tāne vahine, terā rā here tā te Atua i tuʻu mai nō tātou, tā te Torinetia 1 i te pene 13, mai te ʻīrava 4 e faʻaea te ʻīrava 8 e haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻoia hoʻi terā ia here tāʻotiʻa ʻore. Terā here ʻaita tōna e ʻotiʻa, terā here fāriʻi noa i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou mau fifi, i roto i tō tātou mau paruparu, e te reira here, ʻia tītauhia ia te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e ʻia natihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E te faʻaipoiporaʻa i rāpae i te hinaʻaro o te Atua, ʻoia hoʻi terā ia tā tātou i tuatāpapa atoʻa mai te taeaʻe Alfredo i roto i te tāne, tāne, vahine, vahine, e ʻua tae atoʻa i roto i terā manaʻo i te faʻaipoiporaʻa atoʻa te tāne, te mau taʻata atoʻa i te ʻanimara, tē taʻa ra ia tātou te ʻino paʻi e vai ra i roto i te feruriraʻa o te taʻata tā te hara i faʻatupu, e te reira rā, e ʻere ia nō ʻō mai i te Atua ra. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, māuruuru ʻorometua nō niʻa i te haʻamanaʻoraʻa i te parau nō tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Parau mau, ʻua riro te parau te haʻaipoiporaʻa e faufaʻa rahi nō te mea, i te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, ʻo te tahi faʻanahoraʻa moʻa te reira tā te Atua i faʻanaho nō niʻa hoʻi te parau te oraraʻa te hōʻē tāne e te hōʻē vahine, tē faʻahiti mai ra ʻoe ʻāraʻu iho nei te parau ki tāne e tāne, vahine vahine, ʻaita te reira e faʻarirohia e haʻaipoipo. Parau mau, i roto i te mata o teie ao, ʻua parauhia e haʻaipoipo i mua ra i te Atua, ʻaita te reira e riro e ʻohipa moʻa te reira i mua i te Atua, e ʻohipa rā te reira e te faʻataʻa e tūʻinoraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻO tā tātou rā i tuatāpapa mai, te faufaʻa rahi te parau te haʻaipoiporaʻa, roto hoʻi i te tāne e tāna vahine, i terā ʻatiraʻa nō rāua, mai te reira atoʻa i roto i te faʻahoʻiraʻa atoʻa i te parau, te ʻatiraʻa te ʻĒtārētia i tōna Atua iho. Mai te faʻahiti ra Pauro, roto hoʻi i te ʻEfetia, tā tātou i paraparau mai nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau i te vahine, ʻia auraro ʻoia i tāna tāne, ʻāreʻa rā te tāne, ʻia here ʻoia i tāna vahine, mai te Metia e here ra iāna. E tēnā, tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi te parau te haʻaipoiporaʻa i roto hoʻi i te tāne e te vahine, nō te mea i muri mai, e ʻitehia te oraraʻa, mā te fānauraʻa mai te tamariʻi, mai tā tātou hoʻi i tuatāpapa nei, te parau ra e fānau, e faʻaʻī, e haʻavī. Te haʻavī, mai tā ʻoe e parau ra e haʻapiʻi, haʻapiʻi hoʻi i te mau tamariʻi i te parau nā te Atua e tae noa atu atoʻa, i te haʻapiʻi atoʻa ra ia rātou, i riro rātou e mau metua tāne, metua vahine atoʻa ananahi. Nō niʻa hoʻi te parau, te tereraʻa hoʻi te parau te haʻaipoiporaʻa, ʻia ʻite rātou i te faufaʻa rahi te parau te haʻaipoiporaʻa, i te ʻoreraʻa atoʻa rātou ʻia faʻaea i terā faʻaearaʻa mai tā teie ao tā tātou i ʻite nei, nā mua i te haʻaipoiporaʻa e te hape nei. Teie rā, e au atoʻa ra ia tātou te mau metua, e mai tā te parau a te Atua e parau ra, mai te peu e ʻua ʻite tātou i te parau, ʻua ora tātou i roto i te parau te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō niʻa hoʻi te haʻaipoiporaʻa tāne e te vahine, e au hoʻi te reira mau parau i haʻapiʻi atoʻahia i te mau tamariʻi, ʻia ʻite atoʻa te mau tamariʻi i te faufaʻa rahi atoʻa, te mea tā te Atua e faʻavaiho mai nō niʻa hoʻi te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Te mau manaʻo terā e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Alfredo. Papi Willie, tē vai ānei ra te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou i te haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei? E, nā mua, ʻia ora na i tā tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, Papi Willie. E, ʻua paraparau atoʻa na tātou i te fifi paʻi e fārereihia i roto i te mau ʻutuāfare i teie mahana, mai roto mai te metua tāne, mai roto mai te metua vahine ʻo tei tāʻatihia e fea rahiraʻa matahiti i muri aʻe, ʻua fānau mai te mau tamariʻi, e te paʻariraʻa mai te mau tamariʻi, tē ʻitehia ra te tahi mau taime te fifi te ora atu i roto i te ʻutuāfare. E ui paʻi ia tātou, mai tā tātou i ui nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e aha paʻi te tumu? Nō te aha te tumu teie mau fifi i ō mai ai i roto i te ʻutuāfare? ʻA tahi roa, i roto i tōʻu hiʻoraʻa, vau terā e hiʻo ra, nō te mea, ia tātou i teie mahana, tātou te nūnaʻa māʻohi, ʻaita atoʻa tātou i niu roa hia i niʻa iho i te parau nā te Atua. ʻAhani tātou i niu roa hia i niʻa iho i te parau nā te Atua, ʻaita e parau ra e te fifi. E iti mai ā ia te fifi e nehenehe e tae mai i roto i tō tātou ʻutuāfare, nō te mea, nā metua tumu o te ʻutuāfare, ʻua haʻamau rāua i tō rāua taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua. E ʻia haʻapiʻi anaʻe rāua i tā rāua mau tamariʻi, ʻia nehenehe atoʻa te mau tamariʻi ʻia niuhia tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua. ʻAita e manaʻo ē, e tae mai te fifi i roto i te oraraʻa. Te parau ra vau ē, te tahi mau taime nehenehe te fifi e tae mai. Mai te peu ra e haʻamau tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nā te Atua, ʻaita vau e manaʻo ra e tae mai te fifi. Nō reira, tātou i teie mahana, tē ora nei tātou i roto i te oraraʻa, e tiʻaturi i te Atua tātou te nūnaʻa māʻohi. Teie nei, e au ia tātou ʻia haʻamau pāpū maitaʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nō te mea, teie Atua tā ʻoutou e haʻamori nei, te Atua atoʻa ia tā tātou e haʻamori nei, e i roto i te tumu parau, tumu pāpū maitaʻi nō teie Atua tā tātou e haʻamori nei, ʻia ʻite tā te ʻorometua Pauro e faʻahiti mai ra ia tātou ē, teie Atua tā tātou e tiʻaturi nei, ʻua fātata ʻoia i te faʻaruʻe i te raʻi, nō te pou mai roto i teie nei ao, nō te tiʻi mai i te mau taʻata atoʻa o tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua e haʻapārahi ia rātou i roto i te hōʻē fenua e ʻaita e fifi faʻahou tō reira. Nō reira, te taime maitaʻi paha teie nō tātou, ʻia haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau i pāpaʻihia, e iti mai ia te mau fifi tā tātou e ʻite nei i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Teie nei, e hoʻi mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou i te tahi manaʻo faʻahiahia atoʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E haʻamata mai tātou i tā tātou taiʻoraʻa nā roto i te Ioane i te pene 17. Ioane i te pene 17, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 21. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria i ʻoutou ra, rave mai. Rave mai tātou i te parau a te Atua e taiʻo ʻāmui ana ia tātou i teie ʻīrava nā tātou. ʻĪrava 21 nō te pene 17, pāpaʻihia e Ioane, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Riro rātou atoʻa ei hōʻē, mai iā ʻoe, e tāʻu Metua, i roto iāʻu nei, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto i tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. Teie nei, te taeaʻe Freddo, teie tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Teie nei, e hoʻi roa tātou i roto i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu, i roto i te pene 17, e pure teie tā Ietu e faʻatae nei i tōna Metua i te ao ra. E au ia tātou i ʻite mai te ʻīrava 1 e faʻaea i te ʻīrava 4, teie Ietu e faʻateitei nei i te tiʻaraʻa o te Atua tōna i roto i tōna hanahana, e te Fatu o te ora. ʻOia hoʻi, tē ʻite nei ʻo Ietu ē, te Metua, e ʻoia atoʻa, e ʻaita rāua e nehenehe e faʻataʻa-ʻē-hia. E i muri mai, e ʻite tātou i ʻō nei te parau tō Ietu pureraʻa nō teie mau pipi tāna. E i roto i te ʻīrava 21, te taeaʻe Freddo, e ʻite tē pure ra Ietu i te parau nō te hōʻēraʻa. E aha te tahi manaʻo, te taeaʻe Freddo, i roto i tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa? ʻOia, māuruuru paʻi nō te uiraʻa. E tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi paʻi te ʻīrava tā Ietu e, ʻia atu ā e faʻataehia mai nei e Ioane nō niʻa i te pureraʻa tā Ietu e faʻatae ra. E nehenehe parau nō te mau taʻata o te tiʻaturi. E i te reira taime, e nehenehe atoʻa e parau nō te mau pipi. E ʻite ra tātou, e aha paʻi te parau tā Ietu e tuʻu mai ra i ʻō nei, te parau ra paʻi ē, ʻia hōʻē rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia hōʻē. Que nous soyons un, mai ia tātou paʻi hōʻē. Teie nei parau mau, nō te parau nō te hōʻēraʻa, e au ʻitehia hōʻē huru i niʻa i te reira taʻata, i terā parau e hōʻē ʻāʻau, te auraʻa, hōʻē ʻāʻau, hōʻē ā manaʻo. Mai te peu e ʻāʻau ʻē tō te tahi, e te reira e parauhia, mea ʻia hōʻē te parau te hōʻēraʻa. E hau atu ā, ʻia ʻite-atoʻa-hia terā hōʻē i roto i te here, nō te mea e here te Atua. E hau atu ā, tē parau-atoʻa-hia ra ʻeiaha noa i roto i terā here, terā rā here i roto i te Metia, i roto atoʻa i te Atua. Te mea atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻeiaha paʻi terā here noa tātou, tātou, ʻia here rā tātou i te Atua. E mai iā Ietu hoʻi e tōna Metua, ʻo tē riro ei hōʻē i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a tā te ʻāpōsetolo Ioane e parau ra i roto i te pene 10, ʻīrava 30, tē nā ʻō ra ē, ʻo vau e te Metua hōʻē ā, te auraʻa, hōʻē, terā hōʻēraʻa, te auraʻa, hōʻē ʻāʻau, hōʻē manaʻo i roto ia rāua, i roto i te reira manaʻo. I te pure ra Ietu i ʻō nei, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa o te tiʻaturi ra, te mau taʻata tiʻaturi, te mau pipi, ʻia vai terā hōʻēraʻa i roto ia rātou, mai iā Ietu e hōʻē ra i roto i tōna Metua. Teie nei, e aha nō te aha, Nō te mea mea faufaʻa rahi ʻia ʻitehia terā hōʻēraʻa, nō te mea mātaʻitaʻiraʻahia nā tō teie ao. ʻIa ʻite paʻi rātou ē, i te parau nō Ietu, e ʻitehia atu ra i roto i tō teie ao. Tē ʻite anaʻe paʻi te huru o Ietu i roto i te mau taʻata, te auraʻa terā huru e tō teie ao. Mea atoʻa te reira, tāʻu e manaʻo ra i roto i teie ʻīrava ʻōmuaraʻa nā tātou i roto i te ʻīrava tāmau. Fātata paʻi ia te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi roa na tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē parau ra paʻi te ʻīrava i roto i te pene 1, e te pene 2, e tae roa mai tātou i te pae hopeʻa o teie nei pene, te ʻīrava 23, 22, 23, 24, e 25. Tē parau ra paʻi ʻia haʻaipoipo anaʻe te taʻata e riro ia rāua ei hōʻē. E piti taʻata, i roto i te nūmera a te Atua, ʻia tāʻatihia rāua i roto i te Atua ra, hōʻē ia. Fātata ia Papi Willie, hōʻē atoʻa paha ia manaʻo tā tātou e ʻite ra i roto i te ʻīrava nā tātou i te poʻipoʻi, Papi Willie. E, ʻoia. E hōʻē ā hoʻi manaʻo, hōʻē ā hoʻi faʻahitiraʻa parau, nō te mea ʻia au te hiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 21. Nā ʻō ra paʻi ē, ʻia riro rātou atoʻa ei hōʻē, mai iā ʻoe tāʻu Metua i roto iāʻu nei ra, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, ʻia hōʻē atoʻa ʻo rātou i roto ia tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao nei ē, nā ʻoe au i tono mai. I roto i te manaʻo nei, tē hinaʻaro nei te ʻāpōsetolo Ioane i te haʻapāpū ia tātou, te hōʻēraʻa o te Tamaiti i niʻa iho i te Metua, e tā rāua ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa ia nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. E mai te peu ē, e ʻōpuaraʻa tā rāua nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, e au ia ia rāua ʻia ʻāpiti hōʻē aʻe ā manaʻo. ʻEre? Teie nei, ʻua tuʻu mai ra te ʻāpōsetolo Ioane i te tahi hiʻoraʻa, e mai te peu ē ʻua hōʻē te Metua e te Tamaiti, ʻia riro atoʻa ia rātou i roto ia tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao nei ē, nā ʻoe au i tono mai. Mai te peu ē, e faʻaroʻo noa tātou i te Atua, e faʻaroʻo noa, ʻaita e rāveʻa e ʻohipa ai nō te faʻatupuraʻa i terā hōʻēraʻa i roto ia tātou, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Metua, te ʻīrava i te tahi haʻapāpūraʻa nō te Metua, hōʻē ā ia hōʻēraʻa te Metua e te Tamaiti, tē tītau atoʻa mai nei te ʻāpōsetolo Ioane ia tātou, tātou e haʻamori nei i teie Atua parau mau, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia riro ei hōʻē aʻe i roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻia nehenehe te mau taʻata e haʻatītīʻa mai ia tātou, ʻia ʻite ē, ā, e mau tamariʻi terā nō ʻō mai te Atua ra, nō te mea, te hōʻēraʻa rātou i roto i tō rātou oraraʻa, e hōʻēraʻa ia nō roto mai i te faʻaueraʻa, mai roto mai i te parau nā te Atua. Māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo, nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i te Atua, tō tātou Atua Metua, e au ia ia tātou ʻia ʻati i roto ia Ietu. Mea nāfea rā ʻo Ietu i te faʻahōʻēraʻa ia tātou i roto iāna, e te reira te mea e au ia tātou e māramarama. Mea nāfea paʻi ʻo Ietu i te faʻahōʻēraʻa i tō teie nei ao i roto iāna. Tōna auraʻa, te taeaʻe Fredo, ʻua faʻahauhia tātou e Ietu i roto i te Atua, i roto i te tātauro, e niʻa i te tātauro. E ʻo tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo mai tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 2. Pauro teie e faʻahiti nei i teie manaʻo. ʻEfetia i te pene 2, taiʻo mai tātou mai ʻīrava 13 e faʻaea i te ʻīrava 16. Nō te tururaʻa i terā manaʻo, i roto i te faʻahōʻēraʻa tā Ietu i faʻahōʻē ia tātou, maoti ia ʻo te tātauro. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 13, i teie nei rā, i te Metia nei ia Ietu, ʻa ʻoutou ʻo te feiā i te ātea ʻē i mūtaʻa ihora, ʻua haʻafātatahia mai ia i te toto o te Metia nei. ʻOia hoʻi tō tātou hau, ʻo tei faʻariro ia tātou ei hōʻē, e ʻua huri hoʻi i raro i te patu faʻataʻa ʻē i rōpū ra. ʻUa oti hoʻi i te faʻaʻoreraʻahia e te au ʻore i tōna iho tino, ʻoia te ture parau faʻaue nō te mau oraraʻa, ʻia riro taua piti ra ei taʻata ʻāpī hōʻē iāna iho, ʻa hau atu ai ra. ʻĪrava 16, e faʻaʻite ia rāua atoʻa i te ʻāmuiraʻa hōʻē i te Atua, i te tātauro o te au ʻore i faʻaʻorehia i te reira. Te taeaʻe Fredo, ʻaita atu e hōʻēraʻa e ʻitehia i roto ia tātou i te Atua, nā roto ia ia Ietu i niʻa i te tātauro, te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻua tano hoʻi te reira manaʻo tā ʻoe e parau ra, teie nei, tē faʻahoʻihia mai ra i te parau i roto i te ʻĀti Iuta, e teie mau taʻata ʻĒtene. Nō te mea mea ʻore nā te ʻĀti Iuta i te Hereni, teie mau taʻata ʻĒtene. Terā rā, mea nāfea paʻi teie mau taʻata e fāriʻihia mai e riro rātou ei hōʻē i roto i te parau o te ʻĀti Iuta e te ʻĒtene, mea nā roto rā i te parau o te pohe ora o Ietu. E teie mau ʻĒtene, mea nāfea rātou e ō mai i roto i te ʻānei, mea nā roto i te faʻaroʻo. Faufaʻa rahi i roto i teie parau nō te faʻatāhōʻēraʻa paʻi i te mau taʻata atoʻa i roto i te au-maori-raʻa o Ietu. Nō reira terā parau e mau tāviri teie, nō te parau te faʻatupuraʻa. ʻO te hōʻēraʻa. E hōʻēraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. ʻUtuāfare nei, te ʻutuāfare tā tātou e ora nei, e te ʻutuāfare te parau ra o te ʻĒtārētia. E tae noa atu i te mau nūnaʻa, e rau, e tō rātou mau tiʻaraʻa, nūnaʻa, nā roto rā ia Ietu, te faʻatupuraʻa i te reira faʻahou. ʻĀmene. Papi Willie, e turu ānei ʻoe i terā manaʻo i roto i teie parau ē, maoti te tātauro, i hōʻē ai tātou i roto i te Atua, Papi Willie? ʻAita tātou e nehenehe e faʻataʻa i te reira manaʻo, manaʻo ʻāfaro terā manaʻo e haere ra, nō te mea, nā te tātauro i tūʻati ia tātou, tō tātou tūʻatiʻatiraʻa te tahi e te tahi, e nehenehe ai tātou ʻia tiʻa i mua i te aro o te Atua, mā te haʻaparautiʻahia. Nō reira paha te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti ai i teie manaʻo i ʻō nei, i roto i te pene 2, e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, tē nā, nā haʻamanaʻo iho na ʻoutou ē, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho ra, i te tino ra. I parauhia ē, ʻo te peritome ʻore, ʻo te feiā i parauhia ē, ʻo te peritome tino. I ravehia e te rima nei. Rē, e haʻamanaʻo na ʻoutou ē, i mūtaʻa iho e ʻētene ʻoutou. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e te taʻa-ʻē-raʻa ʻoutou i te Metia ra. Tō ʻoutou taʻa-ʻē-raʻa i te Metia, nō te mea, e ʻere ʻoutou i te hōʻēraʻa, e ʻere paʻi ia te parau, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te parau nei, i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. E i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e te taʻa-ʻē-raʻa ʻoutou i te Metia i reira, e te taʻa-ʻē hoʻi i te ʻāmuiraʻa o ʻĪteraʻera ra, e te piri taʻa ʻore i te mau faufaʻa i parauhia mai ra, e te tiʻaturi ʻore, e ʻaore hoʻi e Atua i te ao nei. Mai te peu ē tē taʻa-ʻē ra tātou i te Metia. E tāpaʻo faʻaʻite ē, ʻaita tātou i māramarama nō tō te Atua tonoraʻa mai tāna tamaiti i roto i teie nei ao, ʻia nehenehe ʻia faufaʻahia tātou nā roto i te mea tā te Metia i rave. ʻOia hoʻi te poheraʻa ʻoia i niʻa iho i te tātauro nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. E te reira, e te mea o te reira. E te mea o te reira i haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita e ora e vai ra i taʻa-ʻē ai te Metia ra ia Ietu. Noa atu te huru o te taʻata tā tātou e faʻateitei. Mai te mau perofeta ānei, mai te mau ʻāpōsetolo ānei, tē ʻitehia ra te reira peu i roto i te tahi mau faʻaroʻo. ʻAita rā i faʻateitei te Atua, nāna i hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te reira mau mea. Teie nei, ʻia haere mai tātou i muri mai, e ʻite tātou i te faufaʻa rahi o teie parau, i parau ai te ʻāpōsetolo ʻo Pauro i tō ʻEfetia ē, e tē nā na e haʻamanaʻo na ʻoutou ē, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho ra. I teie mahana rā, ʻua ʻite ia ʻoutou te parau mau, maoti rā, nō tō te Metia ʻia poheraʻa mai nō tātou, e ʻia riro tō te Metia ei taoʻa faufaʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, nō rātou i terā tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi e Papi Willie, nō reira tē puta mai ra i terā manaʻo tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Torinetia 1, te pene 1, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ʻo Pauro, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻĀreʻa rā ia tātou i faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. E hoʻi ra vau i niʻa i terā manaʻo tā ʻoe te taeaʻe Fredo parau ra i roto i te Taratia i te pene 3, ʻīrava 28, ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e ʻereʻere, ʻaita e tinitō, ʻaita e māʻohi, ʻaita e farāni, hōʻē rā tātou i roto i te Metia. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. E maoti, maoti, te taeaʻe Fredo, te parau o te tātauro, e niʻa i te tātauro, e ʻite tātou i te aroha o te Atua, mea nāfea te Atua i te faʻahauraʻa tō teie nei ao i roto iāna, te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa te reira nō te mea e ʻiriti na e tātou i te tātauro. I roto i te reira manaʻo tā Pauro e parau ra ʻaita e Hereni. Nō te mea, i roto i te oraraʻa a te ʻĀti Iuta i terā ra tau, tō rātou taʻa-ʻē-raʻa mea tuʻu-roa-hia te parau o te Hereni i raro roa. E tei niʻa i terā manaʻo atoʻa ē, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, e aha te huru o te oraraʻa, mai te peu ē ʻaita paʻi te tātauro. E aha paʻi tō te tāne tiʻaraʻa i roto paʻi i te oraraʻa ʻutuāfare tā tātou i teie nei te mahana, ʻua rave ʻoia i terā tiʻaraʻa, i niʻa roa te vahine i raro roa. ʻAita paʻi e faito faʻahou. E maoti rā teie haʻamanaʻoraʻa ia tātou te parau nō te tātauro, i mua i te Atua hōʻē ā faito. Te auraʻa, hōʻē ā faito i te aha, i niʻa i te hiʻoraʻa mai te peu ē ʻaita e mea, te auraʻa, ʻua riro noa ia te taʻata, te vahine i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa teretetiano, e taeaʻe, e tuahine. ʻAita paʻi parau faʻahouraʻa ē, ʻua au aʻe te mea i niʻa aʻe, nō te mea nā te tātauro te reira patu i vāvāhi. Maori rā terā tiʻaraʻa, ʻo vau te tāne, ʻo ʻoe te vahine, haʻaʻē ʻoe i raro. Nō te mea e manaʻo terā i teie mahana, ʻaita te taʻata e māramarama ra. Nō te mea i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare i teie mahana, tē haʻafaufaʻa nei te tāne i te tahi mai iāna i niʻa, ʻo ʻoe i raro, faʻaea noa ʻoe i raro. ʻĪta, e te parau ra paʻi te parau te tātauro, e nā roto i te pohe o Ietu, vāvāhi e te reira parau te auraʻa, te tiʻaraʻa o te taʻata i mua i te Atua, hōʻē ā faito. Fātata paʻi, ʻia hiʻo nei tāua i roto i te parau o te ʻĀti Iuta e te Hereni, ʻua patu paʻi te ʻĀti Iuta i teie patu. E rā ānei, ʻua haere mai ra Ietu e vāvāhi i terā patu. E te parauraʻa ē, ʻaita ʻĀti Iuta, ʻaita Hereni, hōʻē rā tātou e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, e ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i terā manaʻo Papi Willie, nō te mea ʻua oti iho nei teie nei hopeʻa hepetoma ʻōroʻa Pāta. Te vāhi peʻapeʻa, teie paʻi mahana, ʻua tāpihoʻohia te parau o te Pāta. E parau paʻi tātou e mōmona ia teie taeaʻe Iuma e faʻatianianihia nei. ʻĀreʻa te ʻōroʻa Pāta, teie ia tā tātou e paraparau ra i teie poʻipoʻi. ʻO terā ia Atua tei pātitihia, ʻo terā ia Atua tei faʻahōʻē ia tātou. E mea peʻapeʻa roa, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau o teie nei ao, mea nāfea rātou i te haʻamori i teie ʻōroʻa Pāta, nā roto i te parau o te tāpihoʻoraʻa, teie mau chocolat tā tātou e parau nei, ʻua vare roa te tamariʻi i te reira parau. ʻIa hoʻi anaʻe mai rā tātou i roto i te parau a te Atua, te tātauro o te Pāta ia, te aroha ia o te Atua, tō te Atua faʻahōʻēraʻa ia tātou i roto iāna. Papi Willie. ʻEiaha atu ā e te tamariʻi anaʻe tei vare. Parau mau, e parau mau iho ā, e vare hānau iho ā te tamariʻi i te tahi mau mea e ʻere i te mea ʻāfaro. Te taʻata paʻari paʻi, ʻo ʻoe, ʻua paʻari ʻoe, tē vare atoʻa nei ʻoe i teie mau peu e ravehia nei, maoti rā te faʻariroraʻa i te ʻōroʻa Pāta, ei ʻōroʻa tāpihoʻoraʻa mai tā ʻoe e parau ra. ʻAita te reira faʻanahoraʻa e vai ra i roto i te parau nā te Atua. Te ʻōroʻa Pāta, e ʻōroʻa faʻahiahia teie, nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. E ʻōroʻa te reira nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te pupu taʻata o te Atua, i tō te pupu taʻata o te Atua faʻaineineraʻa nō te faʻaruʻe i te fenua ʻAifiti, nō te haere i Tanaana. Teie nei, e aha te ʻohipa tā te Atua i paraparau i te ʻutuāfare ʻĪteraʻera, maoti rā, ʻia taparahi te tahi ʻanimara, e te toto e pū mai, ʻia paraihia te reira toto nā niʻa iho i te ʻūputa tomoraʻa o te ʻutuāfare. E ʻia haere mai te merahi, te mea haʻamouraʻa te merahi, ʻia ʻite ʻoia i taua toto ra, e ʻape ʻoia. Terā ia taua parau ra, e ʻape ʻoia, nō te mea e vaiiho ʻoia i teie ʻutuāfare i roto i tōna tiʻamāraʻa, nō te mea ʻua ʻapo mai ʻoia i te parau tā te Atua i faʻaʻite iāna. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i teie mahana, teie ao tā tātou e ora nei i teie mahana, mea rahi te mau peu o tei faʻaōhia mai i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, e mau peu te reira nō roto mai i te oraraʻa ʻētene, e ʻere nō ʻō mai i te Atua ra. ʻUa vare rā te taʻata paʻari, mai tā e parau aʻenei, e vare iho ā te tamariʻi, e hau atu rā te vare atoʻa nei te taʻata paʻari i te mea e ʻaita e parau mau tō roto. Fātata e hiʻo nei tātou te tahi maitaʻi o tei faʻatupuhia e te Atua i niʻa i te tātauro nā roto i tāna Tamaiti, te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia te mau taʻata atoʻa i te Atua ra, tōna auraʻa te faʻahōʻēraʻa ia ia tātou i roto i te Atua ra. E te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te reira manaʻo, nā ʻō paʻi ia tātou e parau ē, mai te peu ʻua piri roa tātou i roto ia Ietu, ʻaore rā ʻua taʻoto roa tātou i roto ia Ietu, e nā te reira e ʻiriti i te ʻūputa o te parau o te hōʻēraʻa tātou i te tahi e te tahi. E parau paʻi ia tātou, ʻia ʻore tātou e faʻatata i pīhaʻi i te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia taʻoto i roto ia Ietu, ʻia ʻore tātou e fāriʻi ia Ietu, e ʻere te mea ʻōhie i te fāriʻiraʻa i tō ʻoe taʻata tupu. E te faʻaitoito ra teie ʻīrava, e te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati ia tātou ē, maoti tō tātou fātata maitaʻi i roto i te Atua, i roto ia Ietu. E nehenehe ia tātou e fātata, ʻaore rā e here, e fāriʻi tō ʻu taʻata tupu, te taeaʻe Fredo. ʻOia, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa te parau a te Atua, tā Ioane e parau ra, tē nā ʻō ra Ietu e ʻati mai ʻoutou iāʻu. Tē nā ʻō ra e hotu ia, tē nā ʻō ra e rahi ia te hotu, ʻo te mea atoʻa te reira tā te parau a te Atua nō te faʻatupuraʻa i te reira ʻatiraʻa i roto i te parau o te taʻata e te Metia, e maori te Vārua Maitaʻi atoʻa i roto. Nō te faʻatupu roa raʻa i te reira, nō te mea, ʻo te hotu o te Vārua tē ʻitehia ra i roto i tōna tupuraʻa, mai te peu ē, e ʻati ʻōna i te Metia. E nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi atoʻa, Nehenehe parau e ʻiriti paʻi te ʻūputa o te reira taʻata i te haereraʻa ia Ietu. E tē tātara ra paʻi te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, Papi Willie, te parau paʻi nō te tahi huira, pereʻoʻo taʻataʻahi ānei tā tātou e parau. I roto i teie huira pereʻoʻo taʻataʻahi, tē vai ra hoʻi ia te paʻa, e oti tē vai ra te rayon, e tē vai ra terā axe. ʻIa nehenehe terā huira ʻia tere maitaʻi, e au ia terā axe, ʻati atu ai i niʻa, nā teie rayon e ʻati atu ai i niʻa i te huira, maitaʻi ai tō tātou tere, fātata mai te reira i te faʻahōhoʻaraʻa paʻi i te parau nō tō tātou ʻatiraʻa i roto ia Ietu, ʻia pārahi roa tātou rōpū, te niuraʻa o tō tātou faʻaroʻo, Papi Willie. ʻOia, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Efetia i te pene 2 e te ʻīrava 14, ʻua taiʻo ānei ʻoe i te reira ʻīrava i nā ʻō nei, ā? Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻoia hoʻi tō tātou hau. Teie nei, ʻo vai terā ʻoia, ʻo Ietu ia. ʻO tei faʻariro ia tātou ei hōʻē. ʻO te Metia anaʻe tē nehenehe e faʻariro ia tātou ei hōʻēraʻa i roto i te ʻōpuaraʻa, ei hōʻēraʻa i roto i te manaʻoraʻa, ei hōʻēraʻa i roto i te mau ʻohipa atoʻa o tā tātou e rave, nō te tupu maitaʻiraʻa, tō tātou tupuraʻa, tātou e tō tātou Atua. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 15. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻua oti hoʻi te faʻaʻorehia te au ʻore i tōna iho ra tino. ʻOia te ture parau faʻaue nō te mau ʻōroʻa, ʻia riro taua piti ra ei taʻata ʻāpī hōʻē iāna iho ʻa hau atu ai. Terā parau nō te pupuraʻa tūtia ʻanimara tā tātou e ʻite ra i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, ʻo tei faʻahopehia te reira e tō tātou Faʻaora e Ietu Metia i tōna poheraʻa i niʻa i te tātauro, nā te reira poheraʻa tō Ietu i faʻafaufaʻa ʻore i te parau nō te pupuraʻa tūtia ʻanimara, nō te mea, nā Ietu i rave i te tūtia hopeʻa, ʻa ō mai ai tātou ei mau pupu taʻata māʻitihia e te Atua, nō te mau ʻōpū atoʻa, nō te mau reo atoʻa, nō te mau nūnaʻa atoʻa, nō te mau fenua atoʻa, ʻia riro tātou ei pupu taʻata nō te Atua, nā roto ia Ietu Metia. E ʻere atu ra ia ē, mea nā roto i te hōʻē fenua, e parau paʻi tātou ē, ʻua riro te fenua ʻĪteraʻera ei pupu taʻata māʻitihia e te Atua, i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ei pupu taʻata nōna. Teie nei, ei rāveʻa rā, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei pupu taʻata nō te Atua i teie tau, e ʻere tātou i te feiā fānauhia nō roto mai i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. E taʻata māʻohi tātou, e riro atoʻa rā tātou ei pupu taʻata nō te Atua, nā roto i te Metia ra ia Ietu. Terā ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra ia tātou i roto i te Taratia i te pene 3 e te ʻīrava 27, 8, e. ʻAita e Hereni, ʻaita e. ʻOia, nā ʻō ra paʻi teie parau ē, ʻo ʻoutou atoʻa tei papetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. Terā taua parau ra, te ʻahuraʻa i tā te Metia, ʻo te haʻapaʻoraʻa ia i te mea tā te Atua e parau mai ia tātou ʻia haʻapaʻo. I roto i te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻahu anaʻe ʻoutou i tā te Metia, ʻaita ia e ʻĀti Iuta faʻahou, ʻaita e Hereni faʻahou, ʻaita e tāvini faʻahou, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā rā ʻoutou i roto i te Metia ra ia Ietu. Te teʻoteʻo ia o te mau taʻata ʻĀti Iuta i te reira tau, nō te mea, tē parau ra te taʻata ʻĀti Iuta ē nō rātou te Atua, ʻoia, parau mau te reira. Mai te taeraʻa mai rā ia tātou i teie mahana, terā ia tā Pauro e parau ra ē, ʻoutou atoʻa ʻo tei papetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. E mai te peu ē ʻua ʻahu tātou i tā te Metia, ʻaita ia e tāvini faʻahou, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā rā ʻoutou, e i roto i te Metia ra ia Ietu. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 29 ē, e nō te Metia ʻoutou ra e huaʻai ia nō ʻAperahama, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. Tei ʻō tātou te niuraʻa i terā parau ē, e nō te Metia ʻoutou e huaʻai ia ʻoutou nō ʻAperahama. E te tītauraʻa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia riro tātou ei huaʻai nō ʻAperahama. Huaʻai nō ʻAperahama i te pae vārua, ʻeiaha rā e huaʻai nō ʻAperahama i te pae tino. Mai te peu ē, e huaʻai nō ʻAperahama i te pae tino, ʻo te nūnaʻa ʻĪteraʻera anaʻe ia tē faʻaorahia, e ʻaita ia tātou e faʻaorahia. I roto rā i teie manaʻo tā Pauro e parau nei, ʻia riro tātou ei huaʻai nō ʻAperahama, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. ʻĀmene. Teie nei, e hoʻi nei tātou i roto i te Ioane 1 i te pene 4, ʻīrava 7, Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa. Ioane 1, 1 Jean chapitre 4, verset 7. Ioane 1 i te pene 4 ʻīrava 7. E au mau here ē, e aroha tātou ia tātou iho, nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua ra. ʻO tei aroha ra, ʻua faʻafānauhia ia i te Atua, e ʻua ʻite ʻoia i te Atua. Te taeaʻe Fredo, nehenehe ānei tātou e tāmata i te tātara i teie taʻo parau e faʻafānauhia, e ʻua ʻite tātou i te Atua, te taeaʻe Fredo? ʻOia, mea faufaʻa teie parau, parau te faʻafānauhia, te auraʻa tauihia tātou. Mea nāhea tātou e taui ai, nā roto i te pohe o Ietu. E tē parau ra hoʻi ʻo mea Pauro i te tahi taime, faʻatautaurohia, e ʻere rā vau teie e ora nei, te Metia, e taʻata te reira i taui. E tē faʻahiti atoʻa ra ʻoia, i roto hoʻi i te tahi faʻahitiraʻa, i roto hoʻi i te parau nō te Torinetia piti, i te pene 5, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi ʻo te taʻata e ora i roto i te Metia, ʻua riro ei taʻata ʻāpī. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi, te faʻanahoraʻa tā te Atua, nō te hōʻē taʻata e manaʻo ra ʻoia, ʻaita tōna e faufaʻa. ʻAita tāna e nehenehe e haʻafātata i te Atua. E tē piʻi ra te parau a te Atua, i roto noa ia Ietu Metia, ʻia fāriʻi ia Ietu Metia ei Faʻaora nōna, ʻua ineine ʻo Ietu i te tauiraʻa iāna ei taʻata ʻāpī. Te tumu o Pauro i parau, pinepine ʻo Pauro i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, faʻahiti i te tātauro. Nō te mea ʻua ʻite ʻoia te rāveʻa o te tātauro te reira, nō te faʻaora-atoʻa-raʻa iāna. Nōna. E nō te mau taʻata hinaʻaro ra e fāriʻi ia Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. E te reira atoʻa te tahi manaʻo, nō te mea ʻaita noa te parau o te faʻafānauraʻa e parau noa hia ra i ʻō nei, e te haʻapāpū ra, te tūraʻi ra ʻo Pauro ē, nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻua ʻite hoʻi tātou i te Atua. E nehenehe ānei terā i roto i te Ioane, te pene 17, ʻīrava 3, ʻāreʻa te ora mure ʻore, ʻo tē ʻite iā ʻoe, e ʻere ānei terā mātau e parauhia ra i ʻō nei, ʻia ʻite anaʻe tātou i te Atua, ʻia mātau anaʻe tātou i te Atua, tōna auraʻa, e ʻitehia te fānauraʻa ʻāpī, e ʻitehia te hoturaʻa, te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻua tano hoʻi te reira manaʻo nō te mea i roto hoʻi i te mau faʻahitiraʻa a te parau a te Atua, mea pinepine hoʻi te Pauro, Petero, i te faʻahitiraʻa i te reira parau te fānauraʻa ʻāpī, te ʻiteraʻa i te Atua, te auraʻa, ora roa i roto i te Metia, mai terā tā tāua e paraparau ra e ʻāraʻuaʻe, roto hoʻi i te Ioane pene 15, ʻatiraʻa i roto i te Metia, te auraʻa, e taʻata teie ʻua mātau i te Metia, pārahi tōtō i roto, e aha te mea i ʻitehia mai ʻōna, i roto i tōna oraraʻa muri ra te hotu, te hotu, terā hotu tā te Vārua e faʻatupu i roto i tōna oraraʻa. E ʻia hoʻi mai tāua i roto i tā tātou parau, Papi Willie, ʻia ʻitehia terā ʻatiraʻa tō tātou, teie nei ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e reira atoʻa, nō te mea te reira te māfatu o te oraraʻa ʻutuāfare, ʻo Ietu Metia. ʻIa riro anaʻe Ietu ei māfatu nō te pāpā, nō te metua tāne, nō te metua vahine, e nō te tamariʻi, e ʻitehia te hōʻēraʻa i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. Nō reira, mea faʻahiahia roa ia tātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ʻite ē, i rāpae au aʻe ia Ietu, eʻita te hōʻēraʻa e nehenehe e tupu. Eʻita te maitaʻi e nehenehe e tupu. Nō reira, te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia niu, e ʻia fāriʻi i te Atua ʻo Ietu Metia, tei pohe i niʻa i te tātauro, ʻoia ia tō tātou maitaʻi rahi, Papi Willie. E, tē horo nei paʻi terā haʻapiʻiraʻa i teie mahana e mea tei niʻa aʻe paʻi te metua i te tamaiti. Haʻapiʻiraʻa terā e faʻaʻohipahia ra te tahi faʻaroʻo. ʻIa hoʻi nei mai ra tātou i roto i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra i roto i te Torinetia piti, te pene 5, te ʻīrava 17. Parau mātauhia teie tātou i te paraparau. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. Te taʻata ʻāpī e parauhia nei, e ʻere ia i te matahiti tō ʻoe faʻaitiraʻa, i tō ʻoe matahiti ʻia riro mai ʻoe mai te taureʻareʻa atu ra. Terā rā tauiraʻa, terā mea i roto i terā roro tō ʻoe, tō ʻoe. Papi Willie, fāriʻi, faʻaarahia mai ra e fāriʻi tātou i te niuniu, tē fāriʻi ra tātou. Alo, ʻia ora na. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, pāpā. E, nō Moʻorea atu teie piʻiraʻa. ʻIa ora na paʻi tō Moʻorea. E, ʻia ora na paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, roto te here te aroha tō tātou Atua. E, ʻoia. ʻAita, tē hinaʻaro nei au nā mua roa haʻamāuruuru maitaʻi ʻoutou, ʻorometua mā, nō teie mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou i hōroʻa mai nā roto i teie rāveʻa e haʻapūrororaʻa. E tē faʻahiti noa nei ia ʻoutou te parau, te parau nō te tātauro. E manaʻo noa teie, nehenehe e vau i parau ē, Te tumu o Ietu haere mai ai i niʻa i te tātauro, ʻoia hoʻi, te faʻatupuraʻa ia te hau, tātou te taʻata nei, e te Atua. Te reira hoʻi, pāpā. Te faʻatupuraʻa paʻi tātou te taʻata e te Atua faʻatupu te hau. Tē hinaʻaro atoʻa ra vau e haʻamanaʻo atoʻa mai tātou, nā roto hoʻi paʻi te parau a te Atua. Tei roto paʻi ia te Ioane 1. Ioane 1, te pene 5 e te ʻīrava 19, e tae roa atu te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei pāpaʻi, ʻua ʻite hoʻi tātou, e nō te Atua tātou. E tē vai noa nei tō te ao atoʻa i raro aʻe i taua vārua ʻino ra. ʻĪrava 20, ʻua ʻite rā tātou, e ʻua ʻite rā tātou ē, ʻua tae mai te Tamaiti a te Atua, e ʻua hōroʻa mai i te ʻite nō tātou, ʻia ʻite tātou iāna ra i te mea mau. E tei roto tātou iāna i taua mea mau ra, tei roto ia tāna Tamaiti ra, ia Ietu Metia, ʻoia te Atua mau, e te ora mure ʻore. ʻIa au i māramarama i roto i teie nei pāpaʻi. Nā roto anaʻe tātou te reo farāni. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei, nā roto te reo farāni, nous savons que nous sommes de Dieu et que le monde entier est sous la puissance du malin. Nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu et qui nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable, et nous sommes dans le véritable en son Fils Jésus-Christ. C'est lui qui est le Dieu véritable et la vie éternelle. Māramarama maitaʻi ra tātou i ʻō nei, i au paʻi e tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻo Ietu, ʻo te Atua hoʻi ia. Tāʻu paʻi i māramarama e ʻia taiʻo anaʻe mai au i roto i te Pīpīria, ʻo Ietu, ʻo te Atua iho. ʻUa haere mai ʻōna i roto i teie nei ao, e tāhōʻē ia tātou, nā roto paʻi e te faʻatātauroraʻahia ʻo Ietu i niʻa i te rāʻau Taravari, nō te rahiraʻa o tā tātou nei mau hara atoʻa. Nō te mea tē parau ra Pauro ē, e ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. E auaʻe te aroha o te Atua, tono mai ai tāna Tamaiti fānau tahi ʻo Ietu, ei faʻaora ia tātou. Tano hoʻi ia terā parau ē, te taʻata i tiʻaturi i roto ia Ietu, e ʻua ora ia. Manaʻo noa teie. E, mea maitaʻi te reira manaʻo, pāpā. Te reira hoʻi te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. I roto noa hoʻi i te reira pene tā ʻoe i taiʻo, Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, ʻia. Tē parau ra ʻo Ioane, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora. E rāveʻa noa e tātou i te taʻata hara, e faʻaorahia i raro aʻe i te ʻutuʻa o te hara ra, e au hoʻi te Atua e haere mai, e faʻahau ia tātou i roto iāna, ʻoia hoʻi te tātauro, ʻoia hoʻi tō tātou ia Tamaiti, tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. Māuruuru i te reira manaʻo, e te turu ra i te reira manaʻo, māuruuru maitaʻi. ʻAita atu e rāveʻa ʻē atu nō tātou, e te vairaʻa tātou i roto i te parau a te Atua, tōna auraʻa, te pārahiraʻa tātou i roto i te parau a te Atua. E te vaihoraʻa tātou, te Vārua o te Atua, e arataʻi ia tātou, ʻia māramarama tātou i roto i te parau a te Atua, e te arataʻiraʻa atoʻa ia tātou i roto i te hinaʻaro mau o tō tātou Atua ra ʻo Iehova. Te parau atoʻa nō te tāʻatiraʻa, te tāne e te vahine, e hinaʻaro terā o te Atua. Hinaʻaro terā o te Atua, ʻia hōʻē te vahine e te tāne. Tei roto hoʻi te reira te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, teie noa te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu. E faʻaitoito atoʻa ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi pāpā i te reira manaʻo maitaʻi, e te reira hoʻi, te reira hoʻi te mea e au ia tātou e faʻaitoito, ʻia nehenehe te oraraʻa ʻutuāfare e maitaʻi i roto i tōna tupuraʻa, ʻaita atu e hoʻi e rāveʻa, e hoʻi tātou i roto i te Atua, e hoʻi tātou i roto i tāna parau, mai tā ʻoe e haʻapāpū ra. Nā te parau a te Atua e riro mai e parau paʻari, nō te arataʻiraʻa i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E teie parau, e ʻo te Atua, eʻita noa ʻōna e haʻamaitaʻi ia tātou i roto i teie nei ao. E arataʻi ʻōna, e faʻaineine atoʻa ʻōna ia tātou, nō terā ao, tā Ietu i parau ra, e haere au, e haere au e faʻaineine e oti, e hoʻi mai au e tiʻi ia ʻoutou. E te reira te manaʻo tā Ietu hinaʻaro ra e piʻi i te mau ʻutuāfare atoʻa i teie poʻipoʻi, ʻo tātou e faʻaroʻo mai nei, e hoʻi i roto ia Ietu, e fāriʻi i te Atua, fāriʻi i tāna parau. Nā te parau e arataʻi ia tātou, ʻia ineine tātou te mau ʻutuāfare atoʻa, nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E terā tō tātou oraraʻa i teie mahana, nō reira māuruuru maitaʻi pāpā i terā manaʻo, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, ā? ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō te reira mau faʻaitoitoraʻa, nō tō paniraʻa te manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, nā roto paʻi i te reo Farāni, vous avez tout pleinement en lui. Roto paʻi ia Ietu. Māuruuru maitaʻi. Maitaʻi noa. Māuruuru pāpā, māuruuru i teie manaʻo, māuruuru ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare, e tātou pauroa e faʻaroʻo mai nei i teie mau manaʻo pāturu i roto i tā tātou parau. Nō reira, nā reira pāpā, nō reira Papi Willie, e hoʻi mai ia tātou i roto i teie manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai, ʻaore rā mea e tē vai ra paha te tahi manaʻo tā ʻoe hinaʻaro ra e tauturu i teie metua tāne, tei niu mai ia tātou. ʻOia, ʻoia, ʻua moʻehia atu ra te faʻaearaʻa i nā ʻō nei, tei hia atu ra. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i teie manaʻo, i roto i te puta a te ʻāpōsetolo Ioane. Ioane 1 i te pene 5, nā ʻō ra paʻi te Ioane 1 i te pene 5, te ʻīrava 10, ʻīrava 11, te ʻīrava 12. Roto i te ʻīrava 10 tē nā ʻō ra ē, ʻo tei faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua ra, tei roto iāna iho te ʻite. E ʻo tei ʻore e faʻaroʻo i te Atua ra, ʻua faʻariro ia iāna ei haʻavare, ʻoia ʻaore i faʻaroʻo i te parau a te Tamaiti tā te Atua i faʻaʻite mai ra. I roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra ē, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora nei. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. I teie mahana, mai tāʻu i faʻahiti aʻenei nā mua aʻe, e tē vai nei te tahi faʻaroʻo ʻaita i niuhia i niʻa iho i te Tamaiti, niʻa iho noa rā i te Metua. Mea peʻapeʻa terā, teie nei tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra ia tātou, maoti rā, te haʻamauraʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, tei reira te ora mure ʻore. E mai te peu ē ʻaita tātou haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Tamaiti, faufaʻa ʻore atoʻa ia tā tātou haʻamoriraʻa i teie mahana. Tā te tahi manaʻo, ʻorometua. Tē hinaʻaro ra vau e hoʻi roa i niʻa i terā manaʻo paʻi te taeaʻe Fereto, nō teie pāpā, terā paʻi parau e hoʻi paʻi i roto i te parau a te Atua, ē? E te reira atoʻa te faʻaitoitoraʻa a Ietu nō tātou, e hoʻi i roto i tāna parau. Teie nei, e taiʻo nei tātou i roto i te Ioane i te pene 5, ʻīrava 38. Nō te tūʻatiraʻa ia i terā manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi ē, i roto i te ʻīrava 38, Ioane i te pene 5. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. Nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO tē faʻaʻite iāʻu ʻo taua mau parau ra. Teie nei, tē vai ra paʻi te tahi fifi i ʻō nei. E parau paʻi tātou, terā paʻi mau ʻāti Iuta i terā tau. Tē fāriʻi nei rātou i te parau a te Atua, ʻaita rā rātou e fāriʻi te fatu o teie parau, ia Ietu, te fatu o teie parau. E tē faʻaʻite nei hoʻi teie parau i te parau nō Ietu. E terā te vāhi e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi. ʻAita tātou e nehenehe e fāriʻi i te parau a te Atua, mai te ʻore tātou e fāriʻi i te fatu o teie parau mau. Nō te mea ʻoia te ora mure ʻore, te taeaʻe Fereto. Terā ia Papi Willie tā ʻoe e parau ra, tē vai ra tātou i roto i teie nei ao, tei haʻapae te fatu o te ora, ʻo tei tāpeʻa ra te parau nā te Atua e parau nā rātou. ʻIa haʻapae na tātou i te Atua, ia Ietu i rāpae, mea faufaʻa ʻore ia te parau tā tātou haʻapaʻoraʻa. Nō te mea ʻua tuʻu roa te Atua i tōna mana hope i roto ia Ietu. Tōna maitaʻi i roto ia Ietu. E terā te mea e au tātou e māramarama, ʻia haʻapaʻo na tātou i te parau nā te Atua, fāriʻi atoʻa ia tātou i te fatu o teie parau, te taeaʻe Fereto. ʻOia, parau mau roa te reira parau, nō te mea i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa tā Ioane i parau ra i ʻō nei. E nehenehe parau nō te ʻāti Iuta i roto i terā ra tau, e te parau nō te ʻiteraʻa i te parau pāpaʻi paʻi i roto i te Faufaʻa Tahito, e hau atu ā te parau hoʻi nō Ietu. Teie nei, terā rā, ʻaita rā rātou e tiʻaturi ra i te reira parau faʻaʻite. Faʻaʻitehia mai te reira parau nō Ietu i roto i te Faufaʻa Tahito, e mea teʻoteʻo roa nā te ʻāti Iuta, tō rātou haʻapaʻo maitaʻi i te reira mau pāpaʻiraʻa. Mea, ʻua moʻe roa hia e rātou, nō te mea teie mau parau i parauhia mai, ʻaita rā rātou i fāriʻi ra i roto i tō rātou oraraʻa, i terā parau faʻaʻite i parauhia i roto i te mea nei. Te parau ia nō Ietu. Parau ia nō Ietu. E teʻoteʻo noa rātou i tō rātou faʻahiahia i teie parau, mai te taʻata ra nōna teie parau, ʻaita roa atu aʻe rātou i haʻafaufaʻa aʻe. Nō te aha, nō te mea tē parau ra hoʻi Ietu, e tē manaʻo ra ʻoutou ē, e nā roto i tō ʻoutou manaʻo ʻite i teie parau, e noaʻa ia ʻoutou i te ora mure ʻore. ʻĀreʻa rā te parau i pāpaʻihia ra, e raʻe te taʻata e tiʻaturi, ʻaita mea mai ʻoutou i fāriʻi noa aʻe i teie parau faʻaʻiteraʻa ia ʻoutou. Te paʻi parau ē, te paʻi temoania. E ʻua faʻaʻite mai te Faufaʻa Tahito i te parau nō Ietu, ʻua tae mai ʻo Ietu, ʻaita atoʻa rātou i fāriʻi noa. Mea peʻapeʻa. Mea peʻapeʻa. Terā ia manaʻo tā ʻoe, Papi, parau ra ē, ʻaita anaʻe tātou i roto i terā manaʻo, e parau ia tātou e mea faufaʻa ʻore tō tātou tiʻaturiraʻa. Mea faufaʻa ʻore. Nō te mea e haere ʻāpitipiti ʻōna. ʻIa hoʻi tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1. Tē parau ra Ietu, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te roto. E ʻoia te roto. E te ʻīrava 14, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra, taua parau ra, ʻo Ietu Metia, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E, mai te peu paʻi e hoʻi mai tātou i roto i te Ruta i te pene 24, i te ʻīrava e 44, terā ʻīrava, e? Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, Ruta? Ruta i te pene 24. Ruta i te pene 24, i te ʻīrava e 44. E, te manaʻo rahi i roto i teie parau nei, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Mōte i te pāpaʻiraʻa, mea ʻo Ruta i te pāpaʻiraʻa i teie parau, parau teie tā Ietu i parau. Parau paʻi ʻo Ietu i tāna mau pipi, e tōʻu paʻi pārahiraʻa maoro ra i roto pū ia ʻoutou. E aha, ʻaita vau i parau nei ia ʻoutou ē, ʻia faʻaʻite, ʻia pāpaʻihia tōʻu parau i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e i roto i te mau taramo. Mai te peu e tuatāpapa tātou i te rahiraʻa o te mau puta i roto i te ture a Mōte, ʻoia hoʻi nā puta ia e pae, i roto i te mau perofeta, te taʻatoʻaraʻa ia o te mau perofeta, i roto i te mau taramo, te tahi o te mau taramo tei faʻateitei i te Atua, mai te peu e tuatāpapa tātou i te reira parau, e nehenehe ia tātou ʻia parau ē, te taʻatoʻaraʻa ia o te Faufaʻa Tahito, teie e faʻahitihia nei i ʻō nei. Te parau nō Ietu, parau mau. Te faʻahitiraʻahia te parau nō Ietu, faʻahiti-noa-hia ia i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21. Tā paʻi parau e nā ʻō ra ē, ʻo te tama tā ʻoe e fānau, ʻo tā ʻoe e maʻiri atu tōna iʻoa ia Ietu. Mea e aha ʻo Ietu i parau ai i teie parau ē, ʻua pāpaʻihia tōʻu parau. ʻOia hoʻi te parau o Ietu, i roto i te faufaʻa, i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e i roto i te mau taramo. Tāpaʻo faʻaʻite ē, tē vai ra te tahi iʻoa pūai aʻe i teie iʻoa o Ietu, e hiʻo ia tātou i te reira i roto i te ʻOhipa, pene 4. E, i roto i te ʻOhipa i te pene 4, tāmau roa tātou i roto i te Ieremia i te pene 5. Ieremia i te pene 5. E, 23. E taiʻo tātou, Ieremia i te pene 5. E, hau atu e peʻapeʻa mai e. E ʻāʻau taiva tō teie nei feiā, terā? No, no, pene 23, ʻīrava 23? E, ʻīrava 23, Ieremia, pene 23, e te ʻīrava 5. 23. E, Ieremia, pene 23. ʻĪrava 5. E te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē. Tē nā ʻō mai ra ʻo Iehova, inaha, tē fātata mai ra te tau e faʻatupu ai au i te tahi ʻāmaʻa parautiʻa nō Tāvita. E riro hoʻi te hōʻē taʻata ei ariʻi, e te haʻapaʻo i te parau mau. E te faʻatupu hoʻi i te parau au, e te parautiʻa i te fenua nei. ʻIa tae i tōna ra tau, e ora ia ʻo Iuta. E pārahi noa hoʻi ʻo ʻĪteraʻera mā te ora, e teie hoʻi te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parautiʻa. Nā vai i topa teie iʻoa ē, ʻo Iehova, ʻo Ietu ia? Nā tōna iho metua. Tō tātou parautiʻa. E, ʻo Iehova tō tātou parautiʻa. Nō te mea i roto i te ʻīrava 5 i te ʻōmua roa ra, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra Iehova. ʻO vai terā Iehova i ʻō nei, te Metua ia. E, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava hopeʻa roa, te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra ē, e teie te iʻoa i maʻirihia nōna. ʻO vai teie parau nei, teie parau, te Metua ia, ʻo Iehova tā tātou parautiʻa. Mai te peu ē, ʻaita tātou i ʻite i te iʻoa o Ietu i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, ʻite hoʻi ia tātou i ʻite nō te mea, te faufaʻa ʻāpī nā, Te reira te faʻaʻiteraʻahia te parau nō tō Ietu fānauraʻahia mai. Teie te iʻoa tā ʻoe e maʻiri atu, ʻoia hoʻi, ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i te parau ē, tā Ruta paʻi e pāpaʻi, i roto i te Ruta i te pene 24, te ʻīrava 44, tē faʻaʻite ra teie parau nei te taʻatoʻaraʻa o te parau nō Iehova, i roto i te Faufaʻa Tahito, e parau te reira nō Ietu, nō te mea, nā tōna iho Metua i topa i teie iʻoa ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. Māuruuru maitaʻi Papi Willie nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i te auraʻa mau e te faufaʻaraʻa o te parau o te Atua, ʻo Ietu Metia, ʻo te Vārua Maitaʻi e tāna parau. Teie nei te taeaʻe Fereto, ʻia hoʻi mai hoʻi tāua nō te faʻaʻohotiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi, hoʻi mai tāua i roto i te Ioane 1, te pene 4, ʻīrava 7. E au mau here, e aroha tātou ia tātou iho, nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua. Teie paʻi taʻo parau e aroha e faʻahitihia ra i roto i teie ʻīrava nā tātou. Terā ia taʻo parau tei faʻahitihia i roto i terā manaʻo ē, te aroha mure ʻore. ʻAore rā, te aroha tāʻotiʻa ʻore. E te reira aroha, nō hea mai, nō ʻō mai i te Atua ra, terā ia parau ē, l'amour agapé. E te reira te aroha tā te Atua e tītau mai nei ia tātou. Terā ia parau tā Ietu i parau ia Petero e toru taime. Petero, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? E toru taime, tō Ietu parau ra, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? Tē pāhono ra ʻo Petero ē, ʻeiaha rā terā here, i roto i terā manaʻo tā Ietu i manaʻo, e hinaʻaro ra, terā rā here ʻatiraʻa, filia. Terā rā here tā Ietu i parau ra ia Petero, terā ia here agapé. E te reira te here e tītauhia ra i roto ia tātou. E te reira here, ʻaita tō roto ia tātou. ʻIa pārahi rā tātou i roto i te Atua. E ʻia pārahi mai te Atua i roto ia tātou. E ʻia natihia tātou i te Vārua Maitaʻi. E reira terā here e fā mai i roto i tō tātou ʻatiraʻa, i tō roto i tō tātou ʻutuāfare, te taeaʻe Fereto. ʻOia, te tahi te reira o te hiʻoraʻa, te parau o te here, nō te mea nehenehe parau ē, ʻo te hotu mātāmua te reira te Vārua Maitaʻi. Nō te mea e parauhia nei te hotu te Vārua Maitaʻi, nehenehe parau ē terā hoa here, tāʻotiʻa ʻore. Nō te mea nō ʻō mai te reira i te Atua. ʻO tā te Atua atoʻa hoʻi e hinaʻaro, ʻia nā reira atoʻa tāna mau tamariʻi, ʻia nā reira atoʻa te oraraʻa ʻutuāfare, mai te metua e hōʻē ra i te tamaiti, mai te reira atoʻa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare i ʻitehia terā hōʻēraʻa. Mataʻēraʻa, ʻeiaha paʻi mataʻēraʻa i te tahi. Terā rā here, nehenehe paʻi parau e faʻahoʻi ʻore, ʻaita paʻi te reira here nehenehe e hoʻo mai. Te auraʻa, e hau atu ā, ʻaita paʻi te reira here, mai tā tātou paʻi i roto i te huru o te taʻata, mea tāʻotiʻa paʻi. Tō te Atua here, ʻia au i te reira faʻanaho mai terā rā, nō te faʻatupu ra i te reira mea, e au hoʻi ʻia pārahi roa mai te Atua i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. ʻO te mea atoʻa hoʻi tā te Atua e hinaʻaro ra, i roto i te oraraʻa tā tātou atoʻa e paraparau ra i roto i te parau nō te tāne, te vahine, fānau anaʻe mai te tamariʻi, ʻia nā reira atoʻa, ʻia tāmau mā terā huru e ʻitehia ai i te parau o te here o te Atua i roto i te reira ʻutuāfare. Parau e te Atua Tamaiti, i te faʻatupuraʻa atoʻa i te reira mea maitaʻi ra ia tātou, e te Metua, maori rā te Atua Metua te reira. E nō te haʻamaitaʻi atu ā i roto i te reira parau, e au atoʻa i te Atua Vārua Maitaʻi, i roto i te reira faʻahope roa a te parau nō te oraraʻa, tā Pauro e parau ra. E parau ra tātou i te Teretitiano i teie mahana te toru tahi. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro i ʻō nei, i roto i teie manaʻo e tē ʻitehia ra te Atua toru tahi, i roto i te ʻohiparaʻa o te oraraʻa, faʻatupuraʻa i te hōʻēraʻa. I roto hoʻi i te taʻata e te Atua. Fātata paʻi i roto i te arataʻiraʻa manaʻo o te taeaʻe Fereto, ʻua puta mai te tahi ʻīrava i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia tātou i te here o tō tātou Metua i te ao ra. Tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, i tō tātou vai paruparuraʻa ʻore, i pohe ai te Metia i te tau mau ra, nō te feiā paieti ʻore. ʻĪrava 5, e ʻere hoʻi te tīaʻi e faʻahaʻamā mai, nō te mea ʻua niʻiniʻihia mai te hinaʻaro o te Atua i roto i tō rātou ʻāʻau ʻo te Vārua Maitaʻi, i hōroʻahia mai ia tātou nei. E te pure ia tā Ietu i faʻatae i te Metua. Parau ra Ietu i te Metua ē, ʻa tono mai ʻoe i te Vārua Faʻaao. E te reira te mea tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou. ʻIa niʻiniʻihia mai tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa niʻiniʻihia tātou i te Vārua Maitaʻi, haʻamāuruuru tātou i te Atua nā mua roa, nō te mea ʻoia i hōroʻa mai ia Ietu ei Faʻaora nōʻu iho nā mua roa, ei Faʻaora nō tōʻu hoa here, ei Faʻaora nō tōʻu nei ʻutuāfare. ʻIa ʻatihia rā tātou i te Vārua Maitaʻi, Papi Willie. Tāʻu e hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie taime nei, manaʻo huru peʻapeʻa i teie manaʻo. Nō te mea, e parau atu ia tātou i te parau tātou e faʻaroʻo mai ra. E tē vai nei te taime i mua nei, e ʻita ʻōna e maoro roa. E ʻita tātou e ʻite faʻahou i teie puta i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, te tahi pae, ʻaita e parau ra e te taʻatoʻaraʻa. Nō te mea, tē faʻaineine nei te tahi tōmite arataʻi faʻaroʻo i te tahi Pīpīria nō te monoraʻa i teie tā te Atua. E ʻite tātou i te reira i roto i te mau taime i mua nei. Tē faʻaara roa ia tātou, teie anaʻe te puta o te arataʻi ia tātou i te Atua ra e ʻaita atu ai. Faʻaitoito anaʻe tātou, nō te mea, tei roto i taua puta ra te ora. Amen. Fredo, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa. ʻOia, e faʻaoti roa i tō manaʻo nō roto hoʻi i terā ʻEfetia pene 2 ʻīrava 18. Mai te peu e te parauhia ra te parau nō te Atua ra, te Tamaiti, te Metua, te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, ʻua tano hoʻi terā parau e hōʻē Atua. Hōʻē Atua. E hōʻē anaʻe Atua. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, mai ia Ietu i hōʻē i roto i te Metua, te Metua atoʻa i hōʻē. E tā tātou atoʻa, tā Ietu atoʻa hinaʻaro ra, ia tātou atoʻa ʻia hōʻē atoʻa atu i roto i te Tamaiti. Manaʻo hopeʻa te reira, e ʻorometua. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, Papi Willie, te tahi manaʻo hopeʻa. Terā, ʻua oti roa tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau o tei manaʻohia mai nō tātou i teie poʻipoʻi. E manaʻo pūʻohuraʻa, nō te faʻahōʻēraʻa i tā tātou parau, i rāpae aʻe ia Ietu, ʻaita e hōʻēraʻa. Tōna auraʻa ʻo Ietu, te niu, ʻo Ietu, te puna o tō tātou ora, e te puna o te hōʻēraʻa. E ʻua hōroʻa mai te Atua ia Ietu, ei faʻaora, ei faʻahauraʻa ia tātou i roto iāna, terā ia parau ē, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo, ʻia roaʻa rā ia tātou i te ora mure ʻore. Nō reira, tā mātou ia taoʻa hōroʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, te taoʻa hōroʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, te parau ia o tāna Tamaiti, e te taoʻa hōroʻa tā Ietu i fafau mai nō tātou, te parau ia o te Vārua Maitaʻi. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie mahana, mai te peu i tiʻahia e te Atua, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, tuatāpapa faʻahou ai tātou i te parau maitaʻi nō tātou. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.